Tourist Hmoob Meskas no lawv tuaj saib Paj Xob qhov chaw ua si na. Mus pem no, nce dej toj, nce toj pem. Ob niam txiv mus tourist, tej nkoj npau siab hav zoov. Koj niam, 20 xyoo, kuv tuaj txog no xwb tiag. Nyob Nkias teb no 20 xyoo mas tuaj nrog, twb nyob lub zos no tab sis 20 xyoo twb tuaj tsis tau txog lub qhov chaw no ib zaug, thawj zaug tuaj txog. Khwv dhau kuv caj lawm, ua teb tas li xwb tsis khoom tuaj ua si li. Hnub no mas tuaj txog no tuaj ua si, tsis hais cov phooj ywg Hmoob Meskas tuaj caum lawv mus thiaj tuaj txog. Lub paj no ces lawv hais tias yog lub cacao, lub cacao sauvage, cacao sauvage los yog lawv hais tias lub fleur de magique. Lawv muab ua li no. Fleur de, phab ua tourist mas lawv muab lub paj no yog lub paj thib ib nyob hauv Nkias no. Lub paj magic no, lawv hais magic. Lawv muab ua li no ces lawv ntaus tej no ces lawv tias yog ib lub, lawv hais tias cacao de, cacao de magique. Ces lawv muab lub paj no ua lub paj thib ib nyob hauv teb chaws Nkias no. Lub paj thib ib nyob hauv teb chaws. Nej kuv tseem pom neb muab noj thiab ne. Txog qhov chaw lawm. Ntoo me npaum no noog yuav mus nyiam tag npaum li. Cov tsev no na, leej twg xav xoj tuaj ua si tuaj xoj pw na, ntau lub tsev ntug dej no. Yooj yim npaum no paub thauj kiag nkoj tuaj txog nqes kiag tus choj no. Nej pom, peb taug kev txoj kev no tus choj siv zog ua kawg thiab na, tej no tsis los dig na. Tus no tuaj nuv ntses, yog tsaus ntuj ces koj zoo nuv ntses na, dej hav dej nyob kiag no ces nuv ntses, dav dej kiag hauv thiab tiag, zoo dav dej. Hnub no peb tuaj ua si ntawm uas tus Hmoob Xyooj ua Vaj Xob no qhov chaw ua si hav dej, muab cov tsev txais qhua thiab. Cov tsev no mas muaj ob peb lub thiab, ob peb lub tsev txais qhua thiab. Xav tuaj nyob muaj ob peb lub nyob nram chaw nyob thiab. Ces koj tias twg xav tuaj pw ua si los tau na. Kuv muab coj mus tso saum tsev. Qhov no qhov ntawm lub chaw koj hais tuaj txog no tuaj so no na yom. Kuv ua cov niag tsev phem phem no rau lawv ces lawv tuaj txog ces lawv ua es Nws coob puag saud, peb caug plaub me siab no. Pab Hmoob Mes Kas rog rog plab zais zais no yuav mus nce toj sab nce pas taus, pab no tsis zais thiab pab no. Cov no ib yam li Hmoob Nplog xwb. Siab kawg lub roob nce, siab kawg saud li. Nej muaj kab hu nees, kab hu nees tus tes taw no ntau. Mij pas kab hu nees. Ib tug xya pua txhais tes tawm tag. Wow. Ib pliag mas muaj tau, cov ntoo muaj txha yeej muaj kawg tej no, muaj kawg thiab, ho cov tsis muaj txha los muaj kawg li thiab. Muab piv li tus ntoo no ces, tus ntoo no mas lawv Fab Kis ua nkaus le no. Nyob hnab me. Ces muab hais li peb Hmoob tim ub no ces qheb. Peb nce tuaj txog qhov chaw ua si nyob saum hav zoov, zoo nkauj kawg nkaus li na. Seb nyob. Tej tsob hmab no zoo nkauj tiag tiag. Ua, tsob hmab no haib tiag tiag. Muab ua ib qho concession yom. Tus concession hais cas? Concession ces lawv muab qev rau yus. Qev xauj ua ib qho npai, ib qho npai li seb yuav foom qha li 10 xyoo yom, 20 xyoo 30 xyoo, dhau no ces koj rov qab tau. Lawv tsis kam muag rau yus. Hais tias tuav khov ces tso pem. Muab tus no ntov thiab thiaj li tsis tsoo. Tsis tau tawm lub xum. Cov ntoo no ntoo ua nreej, qhov mas nrov cuag li khoob tab sis mas khoob. Cov no twb txawj ntaus music ces twb yog tuaj ua music li mos. Pov twb tas koj pov twb. Tom cov ntoo los. Cov no tias ntoo amuret na. Ntoo, koj txiav ces muaj ib co txab nws siv dawb dawb heev, dawb daj li. Xav tias ntshe tus ntoo no kim tshaj plaws. Nyob teb chaws no lawv luj kis lus xwb na, 1 kis lus yog 9 euro, 3 euro los 9 euro. Cov ntoo dub txaij txaij zoo nkauj lub plawv, lawv coj mus ua tau txua koj riam koj txuas, txua rooj txua tog zoo nkauj ci ci zoo nkauj na. Ua kua mis na yog. Koj sau, koj muab ib tug mas kawj thiaj sau kom tau ntawd zoo tas koj los ib lub teej rau ces. Mais simple los.